Itulah rondang. Rondang, rondang dari Payakumbuah. Tingganyo di Jalan Sri Rezeki, nomor 36. Kok nio ka siko lah, makan basamo. Salasa ndak ado lai doh. Ko banyak ko ha. Makanlah copek. Awak dolok lu. Eh, cak kini makan ni. Dah bisuak pagi angek je nyo lu. Pulang masak bisuak pagi, dek. Eh, lah litak pulo awak ha. Kini lah malam lo, masak je lu. Sanio mamakan lah. Awak dolok lai. Dadah. Eh, tunggu lu. Angkik ngacau senek lu ha. Tu alam, lai nampak asok tadi. Sendok awak agak lah itam dek mangacau ha. Sanio lah, awak dolok lah.